perdu. Je peux pas renoncer, c'est hyper dur. Je bois un verre juste avant l'interview. En Solange, je vous baisse, dis-moi qui peut m'interdire. Tout le monde aboie, on s'entend plus. Ton avis, je te le mets dans le cul. Charbonnet ressemble à un Italien, toute sa vie à détailler. Tu sais combien. Stu, vous avez 15% de réduction sur ma boutique pendant 2 semaines. T'en fais ce que tu veux. T'achètes des casquettes, des t-shirts, des caleçons. Je m'en bats les steaks, ok? Mais tu vas faire un tour, le lien dans la description. Je dis ça, je dis rien. Maintenant, moi, je t'ai à l'œil, ça va? Ah, je suis dead. Comment tout le monde freine parce qu'il y a une pute. Regarde-le là, le gros porc devant. Regardez les deux là. Regarde. Attends, tu sais quoi, regarde, je vais repasser devant. Regarde, c'est sûr, les gens ils freinent devant elle. Tout le monde ralentit, gros. On te... Ah, je suis mort. Ouais, regarde ça, ils roulent carrément dans les champs, gros. Merci beaucoup. Ah, la vérité, ils sont trop sympas les gens ici. Ils étaient genre là, sur la bande d'arrêt d'urgence, s'il te plaît. Ils étaient limite dans les champs pour me laisser passer. J'avais la route pour moi tout seul. Car ça se met dans les champs. Merci frérot. Bon allez frérot, j'espère que vous allez bien. Un très grand V, alors vraiment le V-motard, il s'en bat les couilles. Moi je suis toujours au top de ma forme frérot. Et je crois que je viens de vous défoncer les oreilles. Comme d'habitude ça, on change pas une équipe qui gagne. Nous avons récemment dépassé les 10 000 abonnés sur Instagram les frérots, je vous kiffe. Donc on est 170 000 sur YouTube, 10 000 sur Instagram. Va falloir un petit peu réunir tout ça hein. Surtout que grosse annonce, il y a un nouveau logo les frérots. Alors le tigre c'est fini hein. Ceux qui ont eu des pulls, des t-shirts et tout ça avec le tigre, ce sont des éditions collector dès à présent. Peut-être que j'en remettrai en vente plus tard. Je sais pas si j'en remettrai sur la boutique ou pas. Mais en tout cas sur la boutique les frérots, tout a été refait. Il y a des nouveaux t-shirts, des pulls, des caleçons frérot. Des tapis de souris, des coques pour les téléphones. Bref, t'as tout ce que tu veux. D'ailleurs petit aparté, pour ceux qui achètent un caleçon, vous m'envoyez une photo sur Instagram et je vous ferai passer en vidéo. Ça m'a fait trop rire quand j'ai vu qu'on pouvait faire des caleçons personnalisés. J'ai dit vas-y j'en fais un direct. Bref, je vous laisse aller découvrir tout ça. Le lien est dans la description. Vous avez également un code promo qui s'affiche ici hein, si la dame de Tuntu m'a gentiment envoyé le code entre temps. Tuntu c'est le site avec lequel je travaille pour pouvoir faire ma boutique et vous proposer plein de produits super cool, dont des caleçons. Et je suis très content avec eux parce que c'est 100% français. C'est fabriqué, emballé, envoyé de France. Donc là on ne peut pas parler de Dutch Qualitat, on peut parler de French Qualitat mon ami. Du coup je continue avec eux, comme ça on est sûr que la qualité est toujours au rendez-vous. Il y a aussi un nouveau partenariat extrêmement important pour moi qui vient de se créer. Je ne vous en dis pas plus pour l'instant parce que je dois encore mettre en place tout ça pour vous faire une vidéo, pour vous le présenter. C'est tellement un partenariat important pour moi que faut vraiment que je fasse les choses bien, tu vois, comme d'habitude, mais là vraiment très bien. Bon, et vous allez me dire ouais mais bon t'es bien sympa de nous parler de tout ça en début de vidéo, mais qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui hein? Quel est le menu du jour? C'est le menu du chef, c'est le menu 5 étoiles. Parce qu'aujourd'hui frérot, tu vois cette beauté naturelle, eh bien on va monter tout en haut, on va faire le col de l'Espigoulier. Et aujourd'hui ce sera une vidéo pour les puristes, c'est-à-dire une vidéo où on ne va entendre que le son du moteur pendant la montée du col. Parce que ouais frérot, j'ai investi dans un Zoom H2N, c'est un micro externe qui donne un son juste French Qualitat, Dutch Qualitat, tout ce que tu veux Qualitat pour les sons du moteur. Donc j'ai embarqué mes GoPro, j'ai embarqué le micro externe, je l'ai réglé aux petits oignons. Donc normalement on devrait avoir une vidéo plutôt qualitative. Bref, on se retrouve au pied du col pour régler les GoPro, allumer le micro et let's go! Un très grand V. Moi je le mets en moins 18 en gain de son quand il y a le régime moteur. On le met là dedans, on lance la deuxième caméra. Maintenant il faut que je me mette comme ça. Hop. Et alors pour le son, un coup de klaxon. Ah là là, et youtubeuse, qu'est-ce que ça demande? Du matériel, du temps, de l'organisation. Allez! À partir de maintenant, je vous laisse juste le son du moteur.
savoir qu'à partir d'ici, moi, par principe, j'arsouille plus, c'est terminé. Premièrement, parce que du coup, les bandes se sont rétrécies et il n'y a plus réellement deux bandes. Et deuxièmement, parce que la visibilité est quasi inexistante. Donc du coup, j'ai pas envie d'essayer de poser le genou ou d'arsouiller alors que je vois pas ce qui arrive en face. Du coup, en général, à partir d'ici, bah, comme on arrive en haut, je commence à admirer le paysage. Et voilà, on arrive en haut. Donc c'est là-bas tout au fond où tous les motards, on s'arrête. Bon, en l'occurrence, aujourd'hui, on est jeudi après-midi, donc il n'y a personne, à part des cyclistes. Et regardez-moi ce paysage. C'est magnifique. Tu vois, moi j'adore venir ici parce que c'est super beau. En plus, la route pour venir est juste... Enfin, vous venez de le voir, ça pose le genou dans tous les sens. Hello, hello, hello. Ça résonne pas. Est-ce que vous êtes chaud qu'on parte à la découverte? Genre, là en dessous, là. Ne pas faire ça. Je vais mourir. Oh putain, je vais jamais savoir remonter. Regarde-moi ça, la vue. C'est magnifique, non? Voilà. Maintenant, faut que je remonte. Bref, il fait super beau, je me suis bien reposé. Maintenant, on va faire réchauffer les pneus. Allez, c'est parti. Je me balade en ville dans une Audi noire. J'écris de fausses histoires dans un gros grimoire. J'irai beaucoup mieux quand maman sera très riche et que Mac te remettra de la sauce chinoise.